lamdam asigi yamna maru oina ana laingi damak Delhi da chatpa matamda thengnuriba khudong chadabasing asi kokhanabagi damak nursing gi khudong chaba yawba anoba Manipur bhavan ama Delhi gi Dwarka da saragani haina Chief Minister N Birena thajaba thamkhre Thengkhang anirakta ningkhai khibagi thokdok thokhraba thong nambonbi asi Archaeological Survey of India ASI gi makhada leibana expert singa tanarga thuba matamda semjinaba thabak paikhatpa hore masigidamak Archaeological Survey of India ASI ga su pau faunare CAA Sawatuna Miyamna rally chatlaba matam asida Imphal West ki mafam pumbada tha ani helaba fawbada CRPC gi section chamaga nimfu mari ki makhada atingba thamliba si kari maram gino haiba khanghangadabani haina MPCC ki Vice President T Mangi Babuna phongdokre wafam asinga si Congress bhavan da pangthokpa pawgi mipam amada phongdokhibani Gangai kumhai asi kabui furup khaktagini amadi atopa singna masagi kumhai gumsilakpa asi laibak thibani haina Manipur Kabui Union ki President Dr. Hira Kabuina hairi Union asina saombung kabui khunjau da sinkhiba gangai thoram adu natana Ramji Prabhu amadi ka khulong da sinkhiba adu state level festival nate haikre Singzamai singa mathakta laiba ngangom robot ki yumda ngarang bhom ama pokhai khibagi thong adubu yaning taba phongdoktuna ngasi lamdam adugi miwe kyana wakat mifom ama phongre singa mathak maira paibil lup ki ima sing yauna lamdam adugi miwe kyana wakat mifom aduda sarugyakhi Kansipura laiba Standard Robert High Secondary School da athingba thambiriba loop singna athingba si komthok piu haina ngasi school asigi teaching non teaching staff amadi mama mapa oibi singna sarugyaduna wakat mifom ama school asigi mamangda phongkhre Sahi kayadagi hauna nat ki oina sanaraklaba kaboken ba thoram ngasi moirangda nat ki oiba fijet chakchaga loinana laison tinson yauna pangthokpa haukhre Hariba Thoram asida Ishorgi mafamda kaboka tuna thawni jaraba tungda moirangi yumthong khudingda su kabok yanthoki Ministry of Culture Government of India ki senthang makhada kanglei jagoi anol leikol kajal khurai salanthong saitbi leirak Imphal isna sinduna ngasi khurai lamlong da laiba sangit kala sangam gi holda kachaba haina mingthoyanba jagoi gi performance ama ngasi utkre